Na aña 2021, nos a presentá e lei aki di coho na e parlamentonan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda. I tur kuater parlamento tabata hopi krítiko riba e lei. Nan tabata krítiko riba e kondishonnan ku Hulanda pone, nan tabata krítiko riba e sistema ku Hulanda pone. Por sierto, e mesun krítika ku nos tabata tin tambe durante di full e negosiashon. Op basá riba e krítikanan aki, nos a bai bèk na mesa, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, i nos a indiká ku nos no por sigui ku e lei di coho manera ku ta riba mesa. A palabrá ku e paisnan, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i ora ta bin ku alternativanan ku nos a presentá na yüni 2022. Yüni aña pasá, durante un bestuurlijk overleg ku nos tabatin na Aruba ku sekretario di Estado Van Huffelen, einan nos a presentá e ora e alternativa ku Aruba a proponé i esei ta e onderlinge regeling. Na e momento einan a keda disidí ku Kòrsou, Sint Maarten i Aruba lo sigui traha riba e onderlinge regeling, e alternativa di Aruba, kual nos a sigui traha riba dje. E dia kaba nos a indiká ku un onderlinge regeling, manera ku nos a proponé, ta duna mas realse na e outonomia di nos paisnan i e responsabilidatnan ku gobièrnunan i ku parlamentonan mester karga. I e den reunion di Reino akinana na yüni 2022 pues a keda disidí ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten lo bai prepará e alternativa nobo akinan. A sigui negoshá ku Hulanda durante di e último simannan, lunanan, simannan i siman pasá, 12 ku 13 di yanüari na Sint Maarten nos a yega na un akuerdo ku tur kuatro pais ta sostené e onderlinge regeling. Manera mi a bisa pues, e onderlinge regeling ta e areglo ku ta respetá e posishon outónomo di kada pais, den kual no tres persona hulandes lo determiná kiko ta e mihó futuro pa nos pais, pero nos mes. Ku gobièrnu a karga su responsabilidat i parlamento tambe. E ta un areglo ku ta basá riba koperashon, traha huntu, en bes di sankshon ora bo no kumpli. I prinsipalmente e ta un areglo ku ta respetá e posishon outónomo di nos parlamentonan. I ku esaki e koho definitivamente ta desaparesé. Reforma ta sigui, Landspakket ta sigui, manera mi a bisa, Landspakket ta konsistí di sigur 80% di nos propio proposishonnan, pero e forma kon ta ehekutá e Landspakket, ku ta monitoriá i ku ta aktua, esei ta den nos man, manera ku e tabata ta e último 2 añanan aki entre TWO, Tijdelijke Werkorganisatie di Aruba, i e Tijdelijke Werkorganisatie di Hulanda. Mi ta bai mas den ekstenso kiko ta e benefisionan di e onderlinge regeling. E promé ta ownership, e responsabilidat i duna kuenta. Ku e onderlinge regeling akinan ta mas kla ken ta responsabel pa ehekushon di e reformanan i ken tin ku duna kuenta i na ken mester duna kuenta.